Jæja, þú ert að fara að hlaupa núna marathónið í Esjunni í Mount Esju Ultra. Hvernig ertu svona stemt og hvernig líður þér? Ég held að þetta verður bara yndislegur dagur, þetta verður langur dagur. Þetta sennilega hingað til allavega erfiðasta hérna, fjallahlaupið á Íslandi. Þó að sé ekki lengsta, þá þetta með mikil hækkun. Og hérna, en ég að vonast þess að stytti upp og það ekki mikil vindur, þannig að æðislegur hópur sem að fara að hlaupa. Já. Þannig að ég held að þetta verður mjög skemmtilegt. Ertu með svona sirka tíman, hvað heldur þú verðir á, eitthvað bil svona? Ég svona, hugsa að ég verði 8 tíma plus mínus, 12 tíma, eitthvað svo leis. Hvað hérna, hvað ertu búin að vera að gera í svona vor og vetur svona til þess að undirbúa því fyrir þessi fjallahlaup? Herðu ár, þá var raunvægilega stefna sett á hálfan Ironman í Jönköping sem átti að vera í byrjun júlí. Þannig að æfingarnar miðjast aldrei mikið við það. Þannig að það var áhersla á hlaup og hjól og sund. Og svo var það alveg ljóst að þau plön myndi ekki ganga upp og hérna... Og ég var svona búin að ráðgera að fara í Súlu Vertikal 55 km hlaupi setna í sumar. Sleppa laugaveginni því að hann var nálægt þessari hérna, Ironman-keppni. Þannig að þegar er svona nærdró hérna þá kviknaði svona áhugi að skella sér þetta. En þannig ég hef ekki haft stefnun að setja á þetta nema svona síðustu 5 vikurnar. Þannig að undirbúningurinn hefur kannski verið kannski aðeins litaður því. Já, og... Það sem ætlar að gera þá í sumar meira á haust. Já, það hérna, ég ætla að fara fyrsta júli, ég ætla að ég fjara þetta hlaupaferð á Hálandinu með góðum hóp. Svo ætla ég í Súru Vertikal, 55 km. Og svo haustið svolítið óráðu. Ég hafði sett stefnun á að, eða haft hugmyndir að fara kannski eitthvað 100 km hlaup erlendis. Og ég á ekki vona að það verði úr, þannig að ég svona sé svolítið til bara með hestu. Já. Einhver styttir hlaup allavega. Já, þegar þú ert að æfa þessi fjallahlaup, hvað gerirðu, hvað svona uppáhalds, eða svona það sem þér finnst skila svona miklu í undirbúningi? Það náttúrulega bara hlaupa og hlaupa mikið utanvega, vera lengi fótum. Mér hefur fundist ágætt að hjóla með þessu, það gefur svona styrk í lærin. Og mér finnst alveg nauðsynlegt að taka svolítið af Esjum í undirbúningi þó að sé fyrir önnur hlaup sem ekki með svona mikil hækkun til að fá eins og dýnamík að hlaupa niður sérstaklega í fæturnar. En svo náttúrulega alltaf gott að taka brekkuspretti og einhvers konar intervöl. En fyrst og fremst bara vera á fótum, út í náttúrunni. Frábært, takk fyrir þetta. Já, takk.